jadi tangan siang minggu ada yang badan dengan alam yang maksud Siamun makamu wabuwa hotni padamu. Naposo ni debata doaku, nama buan katana Tuhamu. Di bagasan guar ni debata ama, dot guar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dot guar ni tot di parbadia doaku madop, napi nadomu ni debata, dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata makamu. Disodakkan Tuhan debata ma bukina Tuhamu, jala asima rohana midakamu. Didopakkan Tuhan debata ma bukina Tuhamu. Dari pasor kon madamena tutod di munabi. Amin. Masuan parbagason nungamajalo pasu-pasu parbagason wali asnawi sijaba. Dohoria Rolina Silalaki di hari Selasa 25 Mei 2020 sada di Gereja Kristen Protestan Indonesia GKP Jemaat Lumban Sui-Sui Rasot Bukit Ikon Badiado Parsaripioni Aina Badiado Jahoba Napahoton Parsaripioni. Amin.
tadi bata di parpunguat tadi baga satikor raja nami na hudul hita dia bak bola di gambar seri badupat di parite ni parpunguat ta aduk kupatu pahami tudu-tudu si pangano ni namarmiak molo petung sono raja nami na boy kupatu pahami huingot nami do poda muna yakkan na tua-tua nami hula-hula nami tokka do makulit tokka do tusmata maraduk pun akka hula-hula aleda koli raja nami na hulok kami di baga satikor martangiang mahamoto mata di bata sinur na binaham marboros na niula hudungles ni rumah molo petung songoni meme bulun na pagurin si panganon na buo pato pahami amat tadi bata mamanggohi pasu-pasuna songoni ma salam sehat mande gabi hudung gabi sino ada memang buru salah nama gabi kamu tuh saburu salut nama kamu keluarga besar si jabat di sondi pasahat kami dihatakok kami magwarnion dekke tio dekke sahat dohot dekke si mudurudu amang bolu martangiak kami tu debata ang giat songok warni dekke nanidok nami dekke tio dekke sahat dohot dekke si mudurudu tio matutu dihamu panailian patupaon niya mata debata say sahat matutu sa luhut na kasinakat ni rohamuna song kubuak kami dekke saur asa anggiat ma di parumatang kaon ni ibebere nami saur kamu na tudolok mabuat pagapagan alomak tuturuak kamu na manahong muna na tiyo asa hatan ni nama tua ma doonon nami titip na tinoba golang-golang raut-raut na odik sasadia na hupasa hatami deke saur na boy palasor rohamuna di baga satikyon di batama na manggogi paso-paso asa sason satu botan ni tigaras di son hupasa hatami deke saur asa anggiat mahamuna gabe jala horas-horas harot tujulan nyari cuma masih kami tulang muna mau lihat deh jala kita sa mau tulang nami rajai nenggulan atulang songdo hamika babaudan babatu amate di mana marhitihon na mga paso-paso sa jeron itu hatainon di mana makajok rumah tangga mana tolar kana mangihut siap hula-hula perjoli sekali solid dan nalas pilihan ni jolo torlihat do ibudi nas maronya kepertut dia torlihat do ibudi nang mula-kula lihat do ibudi nang mula-kula belum muna sugut mengenai rumah tangga muna teda saya tunggangjat mas sondok pernah tua-tua bahasa Sulu tidak gitu bertian saat rohani pasangat naka ikan na tiyo tujuh muna hami kanat tulangmu na isono majo na itorun ni taratapok majo lihat ini karena di dua muna Ganya, terlihat do ibudi, lihat do ibudi. Gurang pasapasuna, malutong songoni pe dekke na pasan ano dekke na tiyon. Saya gurang ma dihamuna sadu na pinasuna. Matutu. Jalan kita majalang. Baik. Pasangat na ito. Dalay na. Inahuwi na maja. Ama ko ama. Marga na yung gulang mahahamuna. Madukong maulyate do tutuhatta, tatlong bituhamu yang dinami pada saat itu diulangnya pengurus marga si Jabaton jalalah serohanami di baik kamuna diberi kami di Auromuna di pasahat tamudo tutu sinabok nagudang nang di jalota termuna di jalomus yang masih nawan di burukta di pasahat tamudo kami marga nagudang jala taruli kami Baik nama, bagi duit sama musik nak. baru betul diri dengan jadi maulana par musik nabi tapi kami di namar Marangi dohot di namar soba hula-hulana baik ma musikna nahurang pagbahinan naman ang pakalahona so doon uhahalak pagbuhay ko na tahuwa mo mo asa huboto na lahoma mo dari mana tasawurima hatan azet lahorok tu bukan burukku di zon cong hamil wain pasahaton ulus warna ulus pasamot basamok ma suri na uli ka dengkat siyan ang kapinoparmo hadari na batu na bato atur haluk kami na tugtugulok atur hati si tugtugulok sa rumah tua ma na burukku do ibotokku untuk saya itu pahopura sahak masulu sahak tubuh kan keras pas saat tamu ulus pas sama tu
saya sahat maha bugawi jalahu hukma tu perkara Duduk. abang permusit kami tabayok Allah pasatun ulus pasama mahami tuyo nami doon na buru nami dia panitikon ban mo bang nako partusi lagu nasa sado kot malagu kena ngati ho telo ko malagu na hubi naga ho ga busing otommu di pargulu muron asa ni kering sabi tan di pagkitakta
Sangoli mataguna berpikir nasroha ada baru-baru udah kamu melok dia matapat ditai HMP orang tua murah seorang marohanami nang pemale butuhanami Gabi bersama tu lah, bersama Raja Nabi, bersama mau lihat deh. Sah mamu saya mandar hela mama Raja Nabi. Saat maju mandar. Oh, oke. Pasal matullah. Jadi on hela mulai dok mandar ni hela molodong nalain unang ibok ko perjudian din nadaw molo anong marulaw di hamuna marhamarang di parjolo manang di dia pehamu maringanang ikobonom mo doon tadani parjolo berarti nung ngabe maradak nako nabadua ho molo marulaw mamuse sa luhut na hula-hulam takolam marga silalahi sebelum sosimatuam silalahi nung ngabe adong aka hula-hulam akahahanami ikobonom mo doon gabi kan apa jadi mengarah meson anak tua Anak apa jebon nami mah Ima ibu nami dok helang nami Baik maju na hopat tu siya mang baik nama dilihat tuh heli